The time wey you dey knack another person husband, say you no talk about forgiveness, you no talk about love. Say Juju Austin make you go back to your first love o, wey be Mr. Obase. If you wey be Juju Austin truly believe for wetin you write right now, say make you carry your bag, leave Yul Edochie alone, go begin dey marry your first husband wey born two children for you o. My people, ha, na like this online in-laws begin dey drag Juju Austin for the comment section. Immediately she come dey drop cryptic. Will I say na cryptic or will I say na things wey she dey feel right now? She dey talk about forgiveness, my people. Before we carry matter dey go, dey talk about this one wey she drop right now. As e dey hot, so I see am, I begin dey laugh, my people. Make I hail una small before we carry the matter dey go. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Okay? So, my beautiful people, una see wetin dem dey talk? Say, "Touch not my anointed, and do my prophet no harm." My people, no be everybody person suppose do anyhow o. And as we don see am for this May Edochie story, say May Edochie, maybe as we no get eyes to see, but wetin I dey see for wetin dey do May Edochie right now be say, no be everybody wey you go fit do anyhow. And she get a special mark. Yes, so special mark of those wey God call. Maybe Queen May Edochie fit be pastor. We never can tell. Because I don already see a lot of things wey she dey do before this problem come out, before this Yul Edochie matter come out. May Edochie like pray a lot o. My people, wetin I dey see right now be say Juju Austin dey restless. She dey restless o. She don carry her hand begin dey type wetin she dey type for Yul Edochie page o, wey people dey drag am before, dey tell her say, "We know say na you dey write that thing," my people. And as she come write this one wey she write today, na like this we take know say true true, say na Juju Austin dey operate those things. So according to wetin she write this evening, my people, she come begin dey talk about there is nothing in this world, that people should have to learn how to forgive, learn to love more, my people. I say na Juju Austin dey write this thing. Even before I begin dey talk to myself for wetin I carry my eyes see, say I say make I go comment section. The online in-laws, trust them now. They don already start their work. They fix on wetin Juju Austin carry dey preach for them, my people. They dey tell am say, if to say you know this thing true true, say if to say you know about love, about forgiveness, say wetin Mr. Obasi do you, wey you yourself wey be Juju Austin no go fit forgive. If to say this thing wey you dey preach, no be because of the way they dey drag you like I pass my neighbor wey knock engine. If to say you know am true true, say you for no even leave Mr. Obasi house. Say that love wey you dey talk about, say you for leave Yul Edochie to love him wife as Christ has commanded us to love our wives. Say you yourself for love your husband as Christ don also tell us say na marriage, as you see marriage, say na eternity o. Say what God has joined together, let no man carry their poto poto go stain am, my people. But you no listen because of you see person, you believe say him get money. Right now, you don enter now, don see say true true say money no dey. You don start agent work. As you don start that agent work, people no still dey patronize you. Come now, dey preach love, dey preach forgiveness. So my people, hope una don hear. Hope una don hear say all doors for this woman plan don shatter finish. Say the plan wey she get, the way wey she go take drag the mansion with May Edochie, as Yul Edochie plan o, say they wan make they live together. Hey, my people, no be small thing o. As court don finally scatter everything o, even Yul Edochie don lose the custody of all im children o. Say e no go fit happen for this life o, even in the next life to come. Say Yul Edochie no go get right over im children, my people. So right now, Juju Austin dey try to come begin dey preach peace and to dey tell us say nothing dey this world o. So nothing dey this world, Juju Austin. You still get mind dey do person wetin you do am, and still you no care at all at all o. You still dey show the man wey no be your own, my people. Before we carry matter dey go, make I show una wetin she take post o. Hey hey, and we go now see a lot of people's response to wetin she write, my people. Make una trust online in-laws. Online in-laws no dey sleep o. Anytime, any day, they dey give am to Juju Austin woto woto, my people. Make we see am before we carry matter dey go. So according to wetin the side chick of Yul Edochie carry hand write, my people, for im own Instagram page, if you look up, you go see her name verified, Juju Austin, according to wetin they write there. So she writes, she says, "The truth is we own nothing in this world. We came here empty-handed and we will leave empty-handed. If people truly understand this, we will love more, forgive more, and do everything possible to truly live rather than to exist. My people, hey, hey. And as she read this thing, people come dey ask am, say, wetin you mean? They come dey ask am, say, are you talking to us? Are you talking to yourself? Understand? Because as you put am for public, that means you are talking to the public. And this wey you write na different, as in, e dey opposite of the kind of thing wey you yourself, wey be Juju Austin, don already do, my people. Say true true, you know say this world, we came to this world empty. Say if you yourself know this thing wey you dey write, say you for no dey struggle to go snatch another person husband, my people. Say you for no struggle at all, at all. You for remain where you dey. They come also dey remind am say this wey you dey talk about love, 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 love of adultery, ah, say no be love o. Say no be love o. Say that man don already get person wey don work with am tey tey. Say you yourself come leave where you dey, come begin dey pursue the man, my people. Say you no care at all, at all of how the wife go feel. Say make you put yourself for May Edochie shoe. Say if to say na like this Mr. Obasi take treat you, by now you don enter bush now. Now, because by now, as May Edochie leave you, you dey walk around, dey go free. Say by now, if na you, you go don enter bush, dey call all the gods wey dey there, my people. But May Edochie still leave you. You still dey find way to dey drop words, to dey talk plenty, plenty things, plenty, plenty lies wey you carry like this, cook am well, put am spices, go give Sarah Martins, him come begin dey sell for you in May Edochie name. Say e no do for you. Say May Edochie first son kpai, say e no touch you for body at all, at all. Na that time you come begin dey dance, dey dance every kind of music for social media. You no even for one day pity this woman. You still dey drag that man. Now you dey talk about love, my people. Trust online in-laws. So make we just see the few things wey a lot of people tell am. Hey, if I begin read am, say this video go long. Make we just put eye for wetin they talk, my people. So my people, if you look for the screen right now, this person come ask am say, you dey use style ask Nigerians for forgiveness? Remove shame from eye. Make you go meet the woman whose marriage you destroyed. Go and beg her for mercy because e be like say peace of mind don run leave you. As I dey see am so, because you too do, my people, Juju Austin too do. So this person dey tell am say, if you wan ask for forgiveness, say make him go straight to May Edochie o. Say make him no even ask us wey be Nigerians. Say make him go to May Edochie straight, my people. Make we see one more before we carry matter dey go. So this person come tell am say, if you got this revelations, as in this thing wey she dey preach o, you wouldn't have destroyed someone's marriage in the first place, knowing fully well you got questions to answer to this your maker you always pretend to worship. And with this fake motivational quote, May left her marriage, got her first and only man she loved divorced because of you, and you are here talking in the rubbish. Madam, if I were you, I go go hide under the cupboard. My people, una don see as people take dey give Juju Austin water water for the comment section. They tell am say wetin she dey preach no be wetin she dey do. Say make she comot shame, go begin dey apologize to May Edochie. Make e no dey apologize to people, make e go straight. Say if he apologize to May Edochie, say true true people go truly forgive am, my people. Na here I go stop, abeg. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. Do have a nice and beautiful day. Bye.